Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyelela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha na wengane zakwethu sila esikulethela khona abaculi abazokhipha ke lapha na wengane zakwethu. Umculi kaMaskandi ke ozokhipha ke lapha na wengane zakwethu uQhosha uzokhipha ke EP ke lapha na ke enesihloko esithi isikiki sezigwili ke lapha na wengane zakwethu. Siyazi ke lensizwa ke ayijwayele ke ukuphoxa ke lapha na wengane zakwethu. Iyawashaya nje ama-hit. Suku azokhipha ngalo kumhla ka-27 ku-October wengane zakwethu. Ke lapha wengane zakwethu mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba.